Halo guys, kembali lagi di channel Kemala Record. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Tekan tombol loncengnya biar gak ketinggalan video-video selanjutnya. Kemala Record, bisana ghun ngabâs. Bulâ bâkkèlè nèko Taman Sari. Pangapora kaulâ, pangapora atas nama akrab tapè sor. Kong-langkong dâ' ka Mariono, dâ' Mariono. Akrab Sergap Rajawali, Sergap Rajawali. Maju mundur, selamat jalan. Sergap Rajawali Mariono, ya, atas nama Tretan Awi, jhughân. Najjhân tadâ' Mat Awi èpanyomba, Satu. Ngaka' Samsul, yang dâri terro apolong. Pangapora kaulâ, pangapora, dâ' akrab tapè sor. Samangkèna nyo'on pangapora. Mat Awi cokop akal, cokop akal. Tretan Rasid nèko pon iso lor, Ka' Mat Awi, tretan kama ta' katèngghâl. Halo, satu. Saporana ko' akrab tapè sor. Dâ', kong-langkong dâ' Tunas Muda. Ka' Misnali katowana. Tunas Muda. Bulâ mojhi terjhâjhâ'â, terjhâjhâ'â. Pakon-rokon ngèrèng sè atarètan. Dhu, Tunas Muda atarètan. Nèka bâdâ Sergap Rajawali. Dâ', Ka' Mariono, tapè sor wa' bâdâ Mat Awi. Lè' bâdâ Tapè sor Mat Awi sè cokop akal. Ghânèka bâdâ satu kalon karjâ. Bâdâ Rasid nèko jhughân bâdâ kama. Pangèran Mat Awi Pantes. Ma' katowana. Pangèran Pantes Mat Awi. Mon anèko ellè' bâdâ Ka' Rahman Pangèran Pantes. Dâ', sè dâri ma' pèngghir papas. Anèko pèngghir papas. Adhu, ghânèka Rahman. Pangèran Pantes dâri Gir Papas. Pangapora tapè sor, pangapora Tunas Muda. Najjhân tadâ' èpanyomba. Najjhân tadâ' èpanyomba. Along-dulong ghu parcoma. Long ghu parcoma. Yâ, no. Mè' nyangsang, mè' nyangsang. Ambu jhâ' ghântè dina la ngalaè. Kaulâ sè ngandi' sowara cara Yanto, takèr ko sè obân obu' potè pagghun ta' ambu aghâlândhâng. Ellu. Sè ngèjhungan ghi bhâi, bâjârân tadâ' nèko ghi'. Dhâddhi nèko rè 100. 100 dâri bâbâ ka attas, piyâ? Sè bâ'na pènḍâ bâjâri dhi' engko', ra. Molèna jhâ' lid-dulidân, wi. Ana mèghâ sabâ'. Èrè kèntè abânnè ommat. Ajâ polana ta' ajas ta' èberri', sè laèn saratosan. Sè teppa' ra, bilâ kala' sè kacèr ta' tao tatakrama èko. Yâ, yâ, ngèjhung panyaman. Panyaman, dong. Gelandangnya dimma? Misnali. Yang bulâ bâkkèlè. Oke. Abu Yasid, Abu Yasid soro ongghâ. Bâ'na la ko' atanya gelandang. Wah, bâdâ. Yâ, taon 2018. Zaman now. Gelandang ngata' jas. Abâkkèl ko'. Taon 18, ha. Mon anèka agrap tapèng sarla. Orèng ngènga' tambuker kèng jhâlânna ghânganna lollo. Arèya lambâ' ta' ètangghâ' bân Ahmad. Oh, ta' tao. Pin-pinanna Ka' Mat Hawi sè ghântheng. Sama Sa'du Rasid. Siap. Mo. Lakèna Fitri kan. Rowa bâdâ Ka' Maryono sè dâri Sergap Rajawali, Rajawali. Rowa bâdâ dengan Ka' Maryono. Tantona ma' Sergap Rajawali, Yanto. Jhughân bâdâ rowa Ka' Rasid, Pangèran Pantong. Ka' Rasid. Sadhâjâ grup tapènsor. Anèka padâ ta' endâ' toron-toron. Jhughân bâdâ rowa dâri Logender Ka' Busairi. Sakalangkong pangèstoèpon. Senneng tantona pon tadâ' padâ. Tarètan ra'i padâ bâdâ. Ka' Misnali Tunas Muda. Ka' Misnali Tunas Muda. Muda. Sadhâjâ grup Tunas Muda. Engko' bâdâ è bâbâ. Bilâ tapèng sar Ka' Mat Hawi. Iyâ, sit, Najâna jhâu è jâ-kajâ. Ter bâdâ ghâggâr dâri Yasid. Karèta locor neggu' jhânjhi Yanto. Paènga' dhika kabulâ, Ka' Maryono. Ontong bulâ Ida Kendel, bâdâ ala Yasid. Anèka sè kaghâbâyâ bâtambâ buwâ' mat. Arowa bâdâ Ka' Ramana sè pantes, bilâ Ka' Misnali, Ka' Mat Awi sè tunas muda sayang. Tresna lèng katowana tunas modâ. Bâkkèla tarètan Yasid, tantona tarètan Yasid. Sakalangkong tapè èngson, palungguwânna grup Sergap Rajawali, bhungana Ka' Amat tadâ' opadâ. Nèka bâdâ Abu Sairing, sè dâri grup Logender. Abu Ahmad, sennengnga tadâ' padâ. Sakalangkong palungguwânna sadhâjâ undangan. Sakalangkong palungguwânna. Madâpa'a bulâ pessenna Ka' Mat Hawi, Lè'. Apa ca'na, sayang? Pessenna ma' mara nèko. Mèla Mat Hawi pessen. Nèko pèssè nèng 100 idhâ. Tadâ' polè jhâ' kapalang, jhâ' kapalang. Burto' ècapo' ghurunganna Yanto. Sajjheg alakè dhika ma' tamba koros, Lè'. Dubâ'na pè sè èkakorang idhâ. Mèkkèr Yasin, bulâ pon ta' èpakorang. Bâkkèla tunas modâ, tunas, tunas modâ. Alè' bunter-bunter, lho. La. Wah. Lho. Ka' Mas, ton kaulâ terro alakèya, Ka' Mas. Arowa bâbinè'. Yâ ta' ngerjeng-ngerjeng jârèya. Ojongan, Ka' Mas. Iyâ, ta' latèn. Yâ, abâs, abâs. Ra'-cora' panjhennengngan ngètèk, Ka' Mas. Ngèrèng pasma'an, Ka' Mas. Jârèya, jârèya nyorè, Ma. Samsun. Oi. Nyamana ngormadhi orèng lakè'. Nèka ngormadhi orèng lakè', jhâ' buk norèma rong ala' cakong ka dâlem. Yâ, Ma. Aghâjâ', Buk, aghâjâ', Buk. Yâ, Ma, pamit sè ghellu'-ghellu', yâ, moso Ida. Ta' kèra. Dhâggi' èpabâliyâ bilâ la tadâ' pèssèna, wa, Bu. Ngèrèng, Ka' Mas, pasma'an, Ka' Mas. Bilâ teppa' ka Pasogho', pasogho'. Pèssèna bâgi, dhân kaulâ berri' sè akacamata, Ka' Mas. Bilâ teppa' ka Siti, ta' patè ghânnya', bilâ teppa' ka sè ghânnya', pal-pal. Sè la mabâkkèla bulâ, mabâkkèla bulâ ghi' berri' 1000 lagi. Dhân kaulâ ta' tako'an, ta' terro sè kaghâmbhâr peddhâng, Ka' Mas. Arèya kaka'na buwâ, madhiyâ karjâ. Malemma la marè cokor. Ta' biru, lu èpasemma' lu. Berri' 1000. Sè biru, Ka' Mas. Berri' 1000. Malemma orèng 1000, pesan onto' sè berri'â 50, kan ta' nyaman ka sè malemma. Sè la ta' endâ' ka sè peddhâng, ko. Iyâ, ko, èbâli tè'. Dhân kaulâ cinta ka panjhennengngan. Berrâ'. Arèya engko' kèya mon cara rèya. Jhâ' pèra' nè, bânnè. Ah, parlo berri'â ka sè budhung. Engko' bilâ 2000 kaobâ ka Ka' Emis dhâggi'. Pa' Emis nawen idhâ kendhil. Bilâ Pa' Emis buk norèng Kaadâ'ân, Ka' Mas. La, jhâ' paghunyaè terro ka pèssè rajâ. Bilâ buk norèma nèko satarètan bân abuwâ matlè sè akarjâ molaè malem kantos sanonto. Janur Kuning rowa pon maso', dhâddhi sèttong bân grup gabungan laèn. Sanonto pon along-polong buk narèma, bilâ polè sè mabhunga Pak Misnawan, tarètan abuwâ mat. Ghânèka sè koca' buk narèma, satarètan bân buwâ matlè, bân buwâ mat-lima. Buwâ mat masri ta' kèra akarjâ polè, bilâ polè sè èpabhunga. Anyo'ona pabhunga'aghi Pak Mis. Bagus. Pak Mis jhughân Bu' Norima. Heeh. Anèka pon ajhâr-jhâjhâr. Satarètanan Lè' Ida pon padâ ongghâ, anèka jhughân Bu' Mis. Rowa Bu' Siyuto jhughân Bu' Mis bhâreng-ngèrèng. Along-apolong cè' sennengnga. Orèng potteran umumma Jakartaan. Wa' Ka' Saiman nang bân bulâ. Bilâ long-apolong arassa cè' sennengnga, aku sayang kamu. Bagus. Aku cinta kamu. Rassa senneng bilâ apolong. Cora' ta' terro apencarana Pak Mis. Cora' ta' terro kendel apencarana Janur Kuning. Bilâ Pak Mis tantona Ibu Nurima, anèka padâ ta' endâ' toro'. Nèka nah dâlè' tarètanna bulâ sè dâri Karèngan, mabhunga jhughân tarètanna buwâ. Selamat datang, Janur Kuning, nggih. Nèka tarètanna andâna Pak Yunawi padâ bâdâ. Sombhânganna satarètanan dâri Buwâ Mat nèka padâ jâ-rajâ. Padâ jâ-rajâ Esi Masri. Satarètanan dâri Gepporana, rowa Bu Nasra sè jago sawer. Nèko nah dâ' sè dâri Karèngan iman, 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 iman. Aduh, aduh, aduh. Janur Kuning pon padâ alongghu, putra gabungan Amsuki, amit ongghu ta' tatemmo. Ta' tatemmo. Kiamat molaè malemma ècapo' sè dâri Gepporana. Èobâ'â ka ghâtong ta' atalè. Wa' Pak Mis dhungana sè abâkkèlan Samsul. Kendhil abit ta' nangalè. Oh. Napè ka kendhil dhika ta' kapèkkèran. Èko Bu Nasra lè' aberri' pèssè. Anèko si jago sawer Ida. Bulâ pasra dâlem atè, sakèng sènga' padâ jhâ' rosak pèkkèr laèn. Ka Amiruddin nèko pon ngèrèm, wa' Bu Nasra pèssèna laju èsolot. Pokok jhâ' rosak, jhâ' rosak lebur bân rèng laèn. Kendhil kadhika, kemala kembar pagghun manyèttong kemala rèko. Adhu nèko sè dhâri Polo Potteran. Ngabra' dâ' tarètanna Bu Amat lè'. Dhika bârâ bulâ maddhâ' jhinisseran. Rè-karèpon padâ niyat Ida Kendhil. Wa' Pak Mis, Kak Mis aberri' 50. Sè 50, Kak Mukasa èpapolongan. Kendhil abit, kadhi kadhungan sè ngarep. Kendhil kaburu, putra gabungan nyèddhinga kolè'na Janur Kuning. Bâdâ pessen, Lè', dhâri tarètanna Rahma Bu Ahmad. Rahma nèko aparèng pangèsto 1 juta coma-coma. Bilâ Rahma tanto sabâlâ labân Bu Ahmad. Pangèstona jhâ' paèlang, jhâ' paèlang. Heeh. Terima kasih. Model ajâi sè dhâduwâ. Ya. Mator sakalangkong.